ni Gimto. Pinawag sa gimuan na ang team Cebu City. Kini Gimto na. Corner shot ni Bibi Orly. Siaro. Out ball. This double bakbakan right here at Barangay Bunga, Toledo City is presented to you by William Obiris Promotion. Organized by Cons Jobert Baroman. Konsehal na nato amigo diri sa Barangay Bunga. Sponsored by Honorable Leonardo Oning Orralde. Mao natong sponsor. Inubanan sa Bunga Barangay Councilors. Matsalam kayo sa mga barangay councilor sa Barangay Bunga. Zen, wala. Zen, wala. Ayaw lang, 2-0 na. 2-0. 2-0 William. Tagang. Ulit. Ninonil. Bang. Wala. Trapo Kuha basa man Jason pamatay tirang. Bang. Wasan sila kalihok. Pusil sila Bibi Orly. Bullseye. Shout out nilang Karabaw diri Ma'am Idilin. Shout out nilang RR Bacalso atong mga amigo diri ato shout out. Boss Yul kanya sa. Og sa team Gladilla hangan sila si Jack. Sila si Kulot sila si Diso. Wala servisyo nunil. Ayay barag mas Tutski. Balik Tuski. Iyay. Plus Bibi Orly. Todo na. Bang. Hindi mo madutlan ha. Warna. Boss, Joel, pila iskon? Ono dire? Dos dito. Okay, 1-2 ang ato score. Para igualis. Bibi Orly. William. Side out. 2-1 to score ha. 2-1. Isang punto sa kalaman Cebu City sa game to. Kupo ni Ruiz. Kuha pa. Bibi Orly to the rescue. Haplas. Pun ang William. Overhead. Wow. Nunil again. Ang galing. Kuyawang dablak mabaw Servisyo the Drunken Master. Lakariha. Good item delivered by Jason. 4-1 sa game to. Labaw team Cebu City. William. Buntak sa Ruiz. Saggang Bibi Orly dere. Lagi ubirhidan. Kuha Out ball. 1-4 bolas dumanhog. Cuatro Service William. Ayay, namundak na sad. Ayay, ito harapan pa na. Bugbog na. Tagay pa, tagay. Bang! Ba? Ano? Dibuyukan mayo. Kusok-kusok yun. Ayay, musukol yun. Bang! Counter ni Ruiz. 3-shot combination ni Ruiz. Sus ang tumapos sa team Dumanhog. Cuatro ono lang yapon servisyo Ruiz. Ay overhead pasok. 5-1 4-point lead in favor of Team Cebu City. Game to of the event. Servisyo Ruiz. 6-1 change court.
This halftime is brought to you by Kanana ni Maria. Gang Maricel Anthony Chicharon. Ang Delicacy Store. Gang Arnoco Ono Disco Mobile. This is favorite Disco Mobile. Pundak. May ganda dangkit master Sure ball na makiglayat-layat. Umbak mentirada Gusto kita tagod ngayon niya agad. Yay, awas na sa dan tiras dumanhog. My goodness. City. Ano? Nunel. Inside ba? Kaptan pa Nunel. Raymond. Ayay, short ang tirang Orle. 8-1. Servisyo sa team Cebu City. 8-1. Aray ko. Bang. Grabe ang attacking Ruiz 9-1. Grabe kasakit. Servisyo Ruiz. Ayay, naunsa na ang team Dumanhog. Ono bay. Jis Ono. Servisyo Ruiz. Ruiz again. Pasok. Grabe ang Ruiz o bola. Panay Ono. 11-1. Servisyo para daw na. Ruiz. Pokot. Side out. Servisyo William. Out ball. Bola sa team Cebu City. 11-1 para daog. Hala karihay. Out ball. Wagi dua ang team Dumanhog. Daog na may champion sa atong minibin pagbakan ng team Cebu City. Congrats sa Ruiz. Raymond og ni Jason.